פיין, אונז האלט מיר דא יהושע דף ג', וואס הייסט דף ג'? פרק ג' אין יהושע, אונז האמיר געזען שלומי בשן יא דו זעצט דיך אוועק, נעם א נביא, join אונז ווי א מענטש, איז און מיילעך אויך, אונז וויל מיר welcome ען מיילעך איז נישט געווען דא א לאנגע לאנגע צייט, אונז זעמיר געווען דא יעדן טאג, מ'ווארט, ברוך השם אונז זעמיר happy דו ביסט צוריק געקומען. איז אזוי, לעצטע מאל אונז האמיר אריינגעטשעקט אין די מעשה, לאמיר געבן א שטיקעלע recap, כלל, משה רבינו איז אוועק, א חודש צוריק פון היינט איז משה רבינו אוועק, היינט שטיי מיר אין ז' ניסן, משה רבינו איז אוועק א חודש צוריק, ס'האט זיך געענדיגט די שלושים, כלל ישראל וויינט, מ'קען זיך נישט פארשטעלן ווי כלל ישראל האט געטרויערט אויף משה רבינו. מען וויינט, נישט דא קיין השראת השכינה פון דאס ווייל כלל ישראל איז בעצבות, יהושע איז בעצבות, די גאנצע נישט דא גארנישט, איז יעצט איז ימי אבל משה, ווי אזוי שטייט אין די תורה אז דרייסיג טעג האט מען באוויינט משה רבינו, ויהי אחרי מות משה עבד השם, האט די אייבערשטער געזאגט פאר יהושע, that's it, גיי, ס'איז געווען שוין דרייסיג טאג, גיי נעם די זאך אין די האנט אריין, בעוד שלושת ימים גייט מען אריין אין ארץ ישראל. פיין. איז יהושע immediately טוט דריי זאכן, איך האב געזען א גאנצע חזק ואמץ חזק ואמץ, די תורה די נביא paraphrase ממש א mirror image וואס איז געווען אין פרשת וילך, אונז האבן שוין געזען אלע ענינים דארט, און דריי מאל וואס וואס די אייבערשטער איז מחזק יהושע, איין מאל וואס כלל ישראל בני גד ובני ראובן זענען מחזק יהושע, so משה רבינו וואס וואס יהושע טוט איז אז ער זאגט פאר די שוטרים זאג פאר די עולם אז מען גייט, נאכדעם זאגט ער פאר די בני גד ובני ראובן ער מאכט זיכער אז זיי זענען קלאר אז מען האט איבערגענומען זיי האבן גענומען זיין אויטאריטעט און זיי גייען מקיים זיין אלעס וואס זיי האבן געזאגט פאר משה רבינו זיי גייען טון, און די דריטע זאך איז ער האט געשיקט מרגלים. so דאס זענען דריי זאכן וואס ער האט געטון בו ביום. יא, בו ביום ז' ניסן האט יהושע געטון די דריי זאכן. געזאגט פאר די שוטרים צו זאגן ווען מען גייט און הכינו לכם צידה, ער האט געזאגט געגאנגען מאכן א מיטינג מיט די נשיאים פון די בני גד ובני ראובן זיכער מאכן זיי זענען אויף איין page, און געשיקט מרגלים. דריי טאג שפעטער, די מרגלים זענען נאכנישט צוריק געקומען, מען גייט זיי באלד eventually גייען זיי צוריק קומען, אבער דערווייל האבן האט די כאילו די camera lens האט גע shift די focus אויף די בני גד ובני ראובן, I'm sorry, אויף די מרגלים וואס איז געווען מיט זיי אין יריחו, און יעצט גייען מיר צוריק צו די אנדערע זייט, יא מען גייט יעצט צוריק צו די אנדערע זייט ירדן דארט ווי מען האט געלאזט יהושע, מען האט געלאזט יהושע נאכדעם ווי ער שיקט ארויס די מרגלים, און פיין, וישכם יהושע בבוקר. so, יהושע שטייט אויף צופרי, וועלכע צופרי איז שווער צו וויסן. ס'קען זיין ח' ניסן, ס'קען זיין ט' ניסן, ס'איז נישט קלאר, ס'איז איינע פון די צוויי. ס'איז אדער, די שאלה איז basically וויאזוי מ'גייט לערנען די פסוקים שפעטער. איז וישכם יהושע בבוקר, ויסעו מהשיטים, אז מ'פארט, הכינו לכם צידה דריי טעג, די נעקסטע טאג צופרי, מען פאקט פעק, יעצט וואס הייסט דריי טעג? נאך דריי טעג גייט מען אריבער די ירדן, אבער יעצט, יעצט קען מען גיין towards די ירדן, מען האט נאך אפאר קילאמעטער צו גיין towards די ירדן, מען דארף נעמען גאנץ כלל ישראל, כלל ישראל רוקט זיך, ס'נעמט צייט צו רוקן צוויי מיליאן מענטשן, איז מען הייבט אן, מען גייט שטאטעלעך צום ירדן, וישכם יהושע בבוקר ויסעו מהשיטים בבוקר עד הירדן, הוא וכל בני ישראל, וילינו שם טרם יעבורו, so אדער איז דאס די נאכט צווישן ט' און י', אדער איז דאס די נאכט צווישן ח' און ט'. ויהי מקצי שלושת ימים, ס'איז געווען נאך דריי טעג. יא, דאס איז די נישט געשמאקע part, וועגן דעם איז דעם, יא, יעצט פארשטייסטו וואס איך האב געזאגט. די שאלה צו מקצי שלושת ימים איז לאמיר זען, ויהי מקצי שלושת ימים איז געווען נאך די דריי טעג, ויעברו השוטרים מקרב המחנה, די שוטרים וואס אונז קען מיר שוין די שוטרים, יא, די שוטרים האבן געזאגט פאר דוד לכתחילה אז מען זאל זיך מקדש זיין, וואס מיינט מקדש זיין? וואס האבן זיי געזאגט אין פרק א', וואס האבן די שוטרים געזאגט? אמרו בקרב המחנה, הכינו לכם צידה, כי בעוד שלושת ימים אתם עוברים את הירדן הזה, און מען גייט אריבער גיין די ירדן, ווי אזוי גייט מען אריבער גיין די ירדן? איך ווייס נישט, דא טויזנט וועגן אריבער צו גיין די ירדן, ווי אזוי זענען די מרגלים אריבער די ירדן? ס'דא bridges, ס'דא bridges אריבער צו גיין די ירדן, מען קען מאכן א קליינע raft, מען קען מאכן כל מיני וועגן מען קען אריבער גיין די ירדן, איז איז מען גייט אריבער גיין די ירדן, מען גייט אריין אין ארץ ישראל, יעצט קומט א צו פון יהושע דורך די שוטרים, און ער זאגט אזוי, דאס איז די day of, דאס איז ערב דאס איז נישט די day of, דאס איז ט'. יא, so וועגן דעם קען זיין אז ח' האט די עולם אנגעהויבן גיין, ט' צופרי איז יהושע אויפגעשטאנען, און מען האט אנגעהויבן גיין צו די צו די ירדן, איין מינוט. יא. פארוואס נישט? מה נפקא מינה? ניין, דייקא, להוציא מלבך, דייקא, פארוואס? וועגן ישי האט PTSD, יא ישי איז דאך געווען דארט, ישי ווייסט, און פארקערט אונז גיימער anyway, ס'נישט קיין שאלה צו מ'גייט אריין אין ארץ ישראל אדער נישט, וועגן דעם האב איך מדגיש געווען דעמאלטס אז פאר מ'האט געשיקט די מרגלים האט מען שוין געזאגט פאר די עולם אז מ'גייט אריבער, יא אונז, ס'האט נישט קיין שייכות די צוויי זאכן. חלילה PTSD פאר איינער וואס יא פיין. anyway, איז ואם מקצת שלש ימים ויעברו שוטרים בקרב המחנה, so יעצט גייען די שוטרים בקרב המחנה, ויצוו את העם לאמור, כראות לכם את ארון ברית השם אלהיכם, והכהנים הלוויים נושאים אותו, ואתם תישאו ממקומכם והלכתם אחריו. so ערשט א נייע פראטאקאל. so דא קומט א נייע פראטאקאל. וואס איז די נייע? ביז יעצט פערציג יאר אין די מדבר, פרשת בשלח, ווייסט מען ווי אזוי כלל ישראל האט דורכגעגאנגען די מדבר צוזאמען מיט משה רבינו מיט די מיט עמוד הענן עמוד האש, ס'איז געווען די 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 עמודים וואס זענען וואס האבן געפירט כלל ישראל דורך די מדבר פערציג יאר. יהושע זאגט רבותי היינט איז דא א נייע מהלך, נאמער א עמוד הענן, נישט דא גארנישט, פון יעצט גייט מען follow ען די ארון. so ביז יעצט די ארון איז געפארן צוזאמען מיט כלל ישראל, ס'איז געווען די דגלים זענען געפארן אין front, און אין די back, און די ארון, און די משכן און די ארון איז געפארן אינמיטן. און די, און די ענן איז געגאנגען אין front. so די ענן האט געוויזן די וועג, כלל ישראל און די אוהל מועד השוכן איתם, יא, דאס איז געווען דווקא געגאנגען צוזאמען מיט זיי. יעצט האט יהושע געזאגט א נייע מהלך, פון יעצט איז וויאזוי מען גייט פארן איז דורך די ארון. די ארון וועט ווייזן די וועג. יעצט דאס איז נישט א, וואס די משמעות דערפון איז, אז קומט הימלישע זאכן. ווי ווייט די עמוד הענן איז א גרויסע זאך, אבער די ארון מיינט אז מען גייט נאך די אייבערשטער. און מען וועט זען דא, time and time and time again, צו מיין מזל איז נישט געווען זיבן מאל אדער פערצן מאל, זיבעצן מאל שטייט ארון ברית השם דא. איך מיין זיבעצן מאל, איך האב נישט געציילט פונקטליך אבער ארון ברית השם, דא טוט זיך, און און די דגוש איז אז אריינגיין אין ארץ ישראל, און בפרט מ'וועט באלד זען כלל ישראל ווייסט נאכנישט, עס קומט דא ניסים גלויים, עס קומט גרויסע ניסים, דאס געשעט דורך די ארון, דאס געשעט דורך א גילוי שכינה, און דאס איז דווקא דורך די ארון, דאס איז נישט דורך אפשר א מלאכים אדער אדער whatever די עמוד הענן איז, דאס איז דורך די אייבערשטער אליין, עס איז די ברית פון וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל, עס איז די ברית וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל וואס דאס האט זיי ארויסגענומען פון מצרים ולקחתי והבאתי, איז די והבאתי גייט יעצט געשען דורך דעם אז די אייבערשטער כאילו די מרכבה די שכינה גייט גייט זיי אריין אין מצוה, זיי גייען נאך די די שכינה, איך האב יעצט געכאפט אז רעדנדיג אז דאס בעצם איז די flip side פון די פון די מראה פון יחזקאל, ס'איז זייער אינטערעסאנטע נקודה. נישט יעצט. פיין. ויאמר יהושע אל העם איז כדו, ווי האלט איך? ניין. און פארדעם איז די שוטרים זאגן פאר די פאלק אז כראותכם את ארון ברית השם אלהיכם. ווען עטס וועט זען די ארון והכהנים הלוויים נושאים אותו ואתם תישאו ממקומכם והלכתם אחריו. פון יעצט גייען מיר נאך די ארון. אך, רחוק יהיה ביניכם וביניו כאלפיים אמה במידה. בערך אלפיים אמה זאל זיין א distance, מען דארף keep ן א distance, און דאס איז זייער א וויכטיגע זאך. דו גייסט נאך די ארון, די אייבערשטער פירט דיך, אלעס איז זייער גוט, מען דארף האלטן א distance. איין די שמועס איז נדב ואביהוא, די ארון איז נישט קיין joke, און בעצם די פראבלעם ווען כלל ישראל האט פארלוירן די ארון, איז געווען ווען חפני ופנחס בני עלי וואס אונז האבן געזען אין שמואל, האבן גענומען די ארון אלס א מלחמה, מען האט אנגעהויבן נוצן, מען האט אנגעהויבן נוצן די ארון אלס א וועג פון, מען דארף, מען דארף האלטן א distance. די ארון איז נישט קיין joke, די ארון איז נישט קיין pawn אין דיין game, די ארון איז די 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 התגלות השכינה בעצם, און ממילא דאס קען מען נישט touch ן, איז אוודאי מען גייט נאכגיין די ארון, אבער געב עס א distance פון א תחום שבת. כאלפיים אמה איז רשי מדגיש, ער ברענגט א ממש א מין gorgeous מדרש, אז נישט ממש אלפיים אמה, אביסל ווייניגער, אז מען זאל קענען גיין דאווענען שבת ביים ארון. הער א beautiful זאך, מען געגאנגען דאווענען שבת ביים ארון. יא, די אגב אורחא למדני א מורא'דיגע זאך, מיר גייען דאווענען ביים ארון. און ס'מאכט אסאך sense, ווייל ס'איז דא א געוויסע התגלות השכינה, אבער אביסל ווייניגער ווי אלפיים אמה אזוי מ'זאל קענען גיין דאווענען שבת. ס'איז א הערליכע זאך. anyway, איז אך רחוק יהיה ביניכם וביניו כאלפיים אמה במידה, וואס? אל תקרבו אליו. יעצט, וואס איז די point? אזוי, רשי לערנט אז והלכתם אחריו, למען אז די פסוקים זענען אביסל, מען דארף דא צוטיילן די פסוק, למען אשר תדעו את הדרך אשר תלכו בה כי לא עברתם בדרך מתמול שלשום. יעצט, פשט איז אזוי, מען דארף אריינלייגן די אך רחוק יהיה ביניכם וביניו כאלפיים אמה במידה אין parentheses, אז מען זאל זאגן, מען דארף ליינען אזוי די פסוקים. אז אתם תישאו ממקומכם והלכתם אחריו מען זאל נאכגיין די ארון, פארוואס זאל מען נאכגיין די ארון? למען תדעו את הדרך אשר תלכו בה, כי לא עברתם בדרך מתמול שלשום. אז היות ענק זענען נישט ענק זענען קיינמאל נישט נאכגעגאנגען די ארון, ממילא מען געבט ענק יעצט instructions ווי אזוי נאכצוגיין די ארון, ווי אזוי מען דארף עס טון, מען זאל נאכגיין די ארון, מען זאל קוקן, ווייל. דאס איז די, ער גייט ווייזן די וועג יעצט. רלבג האב איך געזען לערנט אנדערש, רלבג לערנט אז מען זאל זיין א distance צווישן די ארון און כלל ישראל אזוי מען זאל זען די וועג, ווייל אויב דו שטייסט גלייך נאכדעם וועסטו גארנישט, וועסט נישט קענען זען ווי די ארון פירט, שטיי אין א distance, זע ווי ער טראגט דיך, און דארט ווי ער טראגט דיך וועסטו אים קענען נאכגיין, און דאס וועסטו דווקא זען ווען דו האסט א געוויסע distance. און ס'איז דא א דריטע תועלת וואס אפשר האב איך געזען אין אברבנאל, איך דענק שוין נישט, אז אז די די אויפטו פון געבן א distance ביים ארון איז אז מען זאל קענען זען וואס גייט transpire ן, ס'גייט דאך דא געשען ניסים ונפלאות דורך די ארון, די ארון גייט שאפן ניסים, און מען וויל אז יעדער זאל עס קענען זען, און אויב ס'גייט שטיין גלייך דארט זאלן שטיין מענטשן, עט נישט זיין די עפעקט, ס'עט נישט זיין די קידוש השם, די קידוש השם איז דווקא געשען ווען יעדער קען זען, יעדער קען נאר זען אויב ס'דא א distance. אויב יעדער שטייט קען מען גארנישט זען. איז ס'דא א תחום שבת איז יעדער האט א distance איז קען מען זען. כמובן איז דא דריי אנדערע סיבות בעצם פארוואס מ'דארף האלטן א מרחק צווישן די ארון און כלל ישראל, אבער היוצא לנו מזה, ביז יעצט איז מען געגאנגען נאך די עמוד הענן און די עמוד האש, יעצט אריינגיין בפועל אין ארץ ישראל, ווילאנג מ'איז געווען אין די מדבר, דארפסט פארשטיין, מ'איז דאך ארויס פון מצרים נאר די תכלית איז געווען והבאתי. די ultimate תכלית איז מקיים זיין די ברית וואס די אייבערשטער האט געמאכט מיט אברהם יצחק ויעקב, אז כלל ישראל האט באקומען א תורה, מען מקיים זיין די תורה אין ארץ ישראל, און זיי גייט עס היינט מקיים ווערן. מען דארף טראכטן פון די magnitude פון די מאמענט, און די מאמענט דארף געשען דווקא דורך די ברית, דווקא דורך די ארון, ווייל דא ליגט די גאנצע relationship, דא ליגט די גאנצע זאך, און און די אייבערשטער כאילו נעמט כלל ישראל ביי די האנט, און און ער נעמט כלל ישראל אריין אין ארץ ישראל, אין די יחוד שטיבל, אזוי ער נעמט כלל ישראל ביי די האנט דווקא די ארון, און דאס און אזוי גייט מען אריין אין ארץ ישראל. ויאמר יהושע אל העם התקדשו. דא מוז מען זיך מטהר זיין. מען זאל זיך צוגרייטן און און מטהר זיין. ס'איז דא ביידע פון די משמעות'ן, אזוי ווי ביי מתן תורה האט מען זיך מקדש האט מען זיך מקדש געווען, און ס'איז געווען א דריי טעג process, דא אויך איז דא א דריי טעג process, און יא, ס'איז געווען דריי טעג וואס כלל ישראל האט געהאט notice, און בפרט ווען מ'גייט אזוי ווי מ'גייט באלד זען אז ס'איז געווען א געוואלדיגע התגלות השכינה, איז מסתבר אז ס'איז געווען אין די וואס די שוטרים האבן געזאגט פאר די עם איז אויך געווען א message אז די עולם זאל זיך מטהר זיין אז ס'קומט א גרויסע זאך, ס'קומט א גרויסע מאמענט, איז דא האט יהושע געזאגט אזוי, התקדשו, גרייטס ענק צו, כי מחר יעשה השם בקרבכם נפלאות, ס'קומט מארגן גרויסע ניסים. וואס קומט? איך ווייס נישט. אדער איך ווייס נישט אדער איך גיי דיר נישט זאגן. ס'קומט מארגן איז א גרויסע טאג. ויאמר יהושע אל הכהנים לאמור, שאו את ארון הברית ועברו לפני העם. so יעצט, מ'גייט, מ'גייט, מ'גרייט זיך צו, און יעצט איז מארגן לכאורה, יא? so די די part פעלט אין די פסוק. ויאמר יהושע אל הכהנים, דאס איז, אזוי זאגט רשי, דאס איז די נעקסטע טאג. so, צומארגנס, היינט איז י' ניסן, א ריזיגע ריזיגע טאג, היינט איז דער טאג וואס מ'האט זיך געדארפט צוגרייטן צו, איז יהושע שטייט און ער זאגט פאר די כהנים הלוויים, טראגטס די ארון לפני העם. so ביז יעצט די ארון איז שוכן אינמיטן די עם, יעצט זאל די ארון גיין לפני העם. ועברו לפני העם, וישאו את ארון הברית וילכו לפני העם. ויאמר ה' אל יהושע, האט דער אייבערשטער געזאגט פאר יהושע, היום הזה אוכל גדלך בעיני כל ישראל, היינט קומט עס, היינט איז די טאג וואס דו גייסט באקומען די פלאץ ווי דו deserve סט, דו ביסט די ממלא מקום פון משה רבינו, חזק ואמץ, חזק ואמץ, חזק ואמץ, כאשר עשה משה אהיה עמך, היינט גיי איך עס prove ן, ווייל ס'איז געווען אין ענינים וואס איך האב געטון ביי משה רבינו, specifically מעמד קריעת ים סוף, און דאס איז געווען א מאמענט פון פון וואס כלל ישראל דארט האט געשטייט, מען זאגט יעדן טאג ויאמינו בה' ובמשה עבדו, דאס איז געווען וואס כלל ישראל האט געכאפט אז okay משה רבינו איז נישט, מען האט געזען משה רבינו האט דא געפירט עפעס אויף א tremendous magnitude, און דאס גייט זיין היינט, היום הזה אוכל גדלך בעיני כל ישראל, אשר ידעון און היינט וועלן זיי וויסן כי כאשר הייתי עם משה אהיה עמך. פיין. ואתה תצוה את הכהנים נושאי ארון הברית לאמור, און דו זאג פאר די כהנים, יהושע'נען זאל זאגן פאר די כהנים, אז כבואכם עד קצה מי הירדן בירדן תעמודו. גייטס אריין אין דעם ירדן, לייגטס אראפ ענקער פיס אין דעם ירדן, און בלייב שטיין. גיי נישט אריבער די ירדן. so מאך די פיס נאס, גיי אריין, שטיי מיט די ארון, און בלייב דארט. און וואס וועט געשען? קען געשען אסאך options, again, ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל די קיינער דא האט נישט קיין prior notice און דאס איז לכאורה פאר די maximum effect. די עולם ווייסט אז היינט קומט special זאכן, וואס ווייסט קיינער נישט. ס'קען די כהנים אליין ווייסן אויך נישט. קיינער ווייסט נישט. יהושע מסתם ווייסט. אזוי משמע ווייל ער האט שוין געזאגט בקרבכם יעשה השם נפלאות. אדער יהושע ווייסט אויכעט נישט, נאר ער ווייסט אז מיט דעם אז די ארון גייט זיין דאס נעמט אריין כלל ישראל ווייסט ער אז דא קומט נפלאות. ווייל דער פסוק האט ער געזאגט פאר דעם וואס דער אייבערשטער האט אים געזאגט היום הזה אוכל גדלך בעיני כל ישראל. so ס'קען זיין אפילו יהושע ווייסט נישט, און די דראמא בויט זיך, ס'קומט דא עפעס מורא'דיג special, די ארון גייט ארייננעמען כלל ישראל, ס'קומט נפלאות, ס'קומט א התקדשות, מ'האט זיך געהאט א דריי טעג א הכנה פאר דעם, און יעצט. און יעצט קומט א א פקודה פון יהושע וואס זאגט פאר די כהנים וואס טראגן די ארון, עטס גייטס אריין אין די ירדן, מען splash ט די toes, גיי אריין, בלייבט שטיין אין די ירדן, לכאורה אויף די זייט נענטער צו, נענטער אויף די אויף די אויף די east bank, meaning נענטער, זיי גייען נישט קיין ערגעץ, זיי גייען אריין א טפח אריין אין דעם ירדן, יא א פיס טריט אריין. בלייבט שטיין, ויאמר יהושע בני ישראל, ס'איז יעצט די ארון איז געגאנגען און די עולם שטייט און די עולם זעט ווי די ארון גייט, און בשעת די ארון גייט, און די ארון באקומט א distance, יא, ס'איז דא, ס'איז דא, נאכאמאל, זיי זענען נאכנישט, זיי גייען יעצט באקומען די distance, so די ארון גייט יעצט נעמען זיין distance, ער גייט ahead, כלל ישראל בלייבט ווי זיי זענען, די ארון גייט ahead, און בשעת די ארון גייט, ס'טוט זיך, די עולם, יא, ס'איז א tremendous מעמד, כלל ישראל זעט, כלל ישראל שטייט און קוקט, און יהושע דעמאלטס האלט א דרשה. שטעלט זיך אויף און ער זאגט אזוי, ויאמר יהושע בני ישראל גושו הנה, קומטס אהער, ושמעו את דברי ה' אלהיכם. קומט א דרשה פון יהושע. הערטס וואס דער אייבערשטער זאגט, ויאמר יהושע, בזאת תדעון כי אל חי בקרבכם. מיט דאס וואס גייט יעצט געשען העט עטס וויסן, יעצט דא קומט עס אז יהושע זאגט פאר כלל ישראל, by the way ער זאגט נישט וואס דער אייבערשטער האט אים געזאגט, פארוואס האט דער אייבערשטער אים טאקע געזאגט? דער אייבערשטער האט אים געזאגט אז היום הזה אוכל גדלך בעיני כל ישראל, יהושע גייט דאס נישט זאגן. יהושע איז א עניו, ער האט נישט קיין ענין דאס צו זאגן, so ער זאגט עס נישט. וואס ער זאגט איז אז אזוי, בזאת תדעון, מיט דאס וואס גייט יעצט געשען, so basically יהושע ווייסט וואס דא גייט געשען, יהושע ווייסט די ירדן גייט זיך שפאלטן, און די כהנים ווייסן עס נישט, כלל ישראל ווייסט זיכער נישט, און פאר maximum effect, יהושע זאגט עס פאר כלל ישראל, כדי אן דעם די כהנים זאלן וויסן בכלל. so די כהנים גייען, די כהנים זענען שוין נישט וואו זיי הערן שוין נישט, זיי ווייסן אפילו נישט. און יהושע זאגט קוקטס, קוקטס וואס גייט יעצט געשען. זיי גייען גיין אין די ירדן און די רגע זיי touch ן די ירדן גייט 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 זיין א נס. און watch it, let's watch it all happen. און מיט דעם אז אונז, I called it, און איך האב עס געזאגט פארדעם, און ס'גייט געשען פונקטליך אזוי ווי איך זאג עס. און יעדער איינער העט עס זען, עט עס עלן ענק וויסן מיט דעם אז די אייבערשטער איז דא, און אלע מלחמות וואס גייען קומען שפעטער זאלסט נישט מורא האבן, ווייל דו העסט וויסן יעצט אז ס'דא השראת השכינה. און אין לך א וועג עס צו prove ן גדולה מזו, ווייל אויב זאג איך יעצט אז ס'גייט געשען א tremendous נס, און ס' און עטס זעטס אלע ווי גייט געשען, און ממילא מארגן ווען איך וועל דיך זאגן צו גיין אין מלחמה דו וועסט מורא האבן, קעגן די כנעני חתי אמורי יבוסי, ווייסטו דאך אז די אייבערשטער איז דא און די אייבערשטער איז דא, וואס האסטו מורא צו האבן? איז זאגט יהושע, ויאמר יהושע בזאת תדעון כי אל חי בקרבכם, אז אל חי, נישט אזוי ווי אלע גוים וואס מען גייט אריין אין ארץ ישראל וואס זיי וואס זיי וואס זיי דינען סתם עבודה זרות, און ממילא דארף מען נישט מורא האבן פון זיי, נאר אל חי בקרבכם, והוריש יורש ממלך מאת הכנעני והחתי והחוי והפריזי והגושי והאמורי והיבוסי. הנה, ארון ברית אדון כל הארץ עובר לפניכם בירדן. די די ארון פונעם אייבערשטן, וועלכע אייבערשטער? אדון כל הארץ, וועלכע ארץ? די ארץ פון די כנעני חתי אמורי פריזי ויבוסי והגושי והאמורי, די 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 אדון כל הארץ. און דאס איז די ווארט וואס ער וויל דא, די message וואס ער וויל דא שיקן, אז די ארון וואס אונז האמיר א ברית מיט די אייבערשטער, אונז פערזענליך, אונז כלל ישראל, אונז האמיר א ברית מיט די אייבערשטער און אין די ברית שטייט ער גייט אונז געבן ארץ ישראל, און און די אייבערשטער איז אדון כל הארץ, די גאנצע די גאנצע די אדון כל הארץ איז אזוי ווי די ערשטע רש"י אין די תורה וואו די אלע גוים טענה'ן ליסטים אתם, וואו די אלע גוים טענה'ן אז ס'איז זייער לאנד, און אלע גוים גייען עס protect ן און זיי גייען בוטח זיין אין זייער אין זייער עבודה זרות וואס כמוהם יהיו עושיהם כל אשר נוח בהם, איז קוק די contrast, די אל חי, די אדון כל הארץ, די ברית וואס אונז האבן מיט אים, ער גייט אריין אין די ירדן, און עובר לפניכם בירדן, ועתה קחו לכם, so די פסוק דארף מען לייגן אין parentheses, okay? ואתם קחו לכם שנים עשר שבט איש איש אחד איש שבט, מ'גייט באלד צוריק קומען צו די פסוק. והיו זאגט יהושע'נען, והיו כנוח כפות רגלי הכהנים נושאי ארון השם אדון כל הארץ, נאכאמאל די דגוש, מען דארף משים לב זיין צו די טיטלען דא, אבער והיו כנוח כפות רגלי הכהנים אבער די רגלי הכהנים וואס זיי טראגן די ארון, וועלכע ארון? ארון השם אדון כל הארץ במי הירדן, וואס גייט געשען איז מי הירדן יכרתון. ס'וועט זיך שפאלטן. יעצט, ס'איז נישט קיין ים. א ים שפאלט זיך אויף ביידע זייטן. א river שפאלט זיך נישט אויף צוויי זייטן. פארוואס? נו, בענצי? ווייל ס'פארט. איז וואס געשעהט איז אז דא, נאכאמאל, ס'שפאלט זיך דא, right? so די וואסער פון דא גייט ווייטער אראפ. איז דא איז דא טריקעניש. און דא, און וואס איז דא דא? so דא וואס קען געשען איז אזוי, ס'קען divert ן, ס'קען גיין אין כל מיני פלעצער, אפילו אויב איך קען דא מאכן א געוויסע passage, אה, איז so ס'קען ווערן פלאכער אויף א גרעסערע area, אבער וואס איז געשען, ער זאגט די ישיבה וואס גייט געשען איז אז מי הירדן יכרתון, המים היורדין מלמעלה את ויעמדו נד אחד. so עס וועט ווערן א נד אחד. פיין. ויהי בנסוע העם אליהם לעבור את הירדן. והכהנים נושאי ארון הברית לפני העם. so די עולם גייט ארויס, די עולם הייבט אן follow ען די ארון, און די כהנים גייען, so יעצט I guess שוין דא א מרחק פון 2000 אמה, און יעצט די עולם גייט נאך די נאך די ארון. וכבוא נושאי הארון עד הירדן, און ווען די נושאי הארון זענען אנגעקומען ביזן ירדן ורגלי הכהנים נושאי הארון נטבלו בקצה המים, און די כהנים האבן אריינגעלייגט זייערע פיס אין די ירדן, און by the way זאלסטו וויסן מאמר המוסגר והירדן מלא על כל גדותיו כל ימי הקציר. יעצט ווען איז די העכסטע צייט אין די יאר ווען די rivers זענען די מערסטע די העכסטע? די ימי הקציר אין ניסן. פארוואס? וועגן דעמאלטס די שניי פון די בערג האבן זיך צעלאזן זיך יעצט פון די חרמון, וואס דאס איז די primary source פון די ירדן, איז די עס האט גערעגנט א גאנץ ווינטער, און די שניי האבן יעצט גע melt, ס' melt יעצט בפועל, right? so יעצט גיסט אראפ, איז איז די ירדן מורא'דיג גרויס, אזוי ווי כ'האב ענק שוין געזאגט, צו קוקן אין די pictures פון די ירדן פון נאך די שניי אין 2014, נאך די שניי אין 2014 איז די ירדן געווען ריזיג גרויס, ריזיג, ממש ריזיג, unbelievably גרויס, ס'איז דא pictures, מ'קען זען, search עס. יעצט מ'גייט צו די ירדן האבן זיי א marker דארט ווי ביז ווי די וואסער איז אנגעקומען. מ'גייט צו, מ'האט דאך שוין געשמועסט מ'גייט גיין צו אין אונזער trip אין קסר אל יהוד איז so די ירדן איז געווען מלא על גדותיו כל ימי הקציר ויעמדו המים היורדים מלמעלה כמין נד אחד און די וואסער וואס איז אראפגעקומען פון אויבן איז געבליבן שטיין איין נד איין הרחק מאוד מאדם העיר אשר מצד צרתן ווייט אוועק פון אדם העיר, ס'דא א שטאט וואס הייסט אדם, וואס איז נישט כאילו צו ווייט פון דארט, און אויב די וואסער וואלט געווארן diverted אין any way, וואלט די וואסער פון די ירדן זיך diverted אריין אין אדם העיר, און די פסוק זאגט ניין, אז ס'איז געבליבן ווייט פון אדם העיר, ס'איז נישט געגאנגען נאנט צו נענטער צו די שטאט, אפילו נישט אין די אופן פון א diversion, וואס איז געשען איז, עס איז געווארן א נד אחד העכער און העכער און העכער און העכער און העכער, און ווען ס'ווערט העכער און העכער און העכער, דעמאלטס איז די נס ניכר, ווייל דעמאלטס קען מען זען מאדם העיר, מ'האט עס געקענט זען פון איבעראל, ווייל טראכט ווי לאנג ס'נעמט 2 מיליאן מענטשן זאלן אריבערגיין די ירדן, און ס'האט געהאלטן איין pile ן העכער און העכער און העכער. יעצט by the way, ס'איז דא א מחלוקת אין גמרא, וויאזוי כלל ישראל איז אריבער די ירדן, צו כלל ישראל איז אריבער נישט single file line, אבער צו זענען אריבער אין די ברייט אדער אין די לענג, צו די מחנה איז אריבער אין די ברייט אדער אין די לענג. so אויב זענען אריבער אין די ברייט, שפעטער אין די פסוקים האב איך א געוויסע משמעות אז אפשר זענען אריבער אין די ברייט, יא, כדי ס'נעמט זיך שנעלער, פארשטייט זיך. על כל פנים, ס'איז א נפקא מינה כדי ווי ווייט ס'איז געווען. קען זיין א נפקא מינה לגבי מאכן די ברכה שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה, ווייל אויב זענען אריבער אין די ברייט האסטו א ריזיגע ריזיגע area וואו דו קענסט מאכן די ברכה לכתחילה. און פארשטייט זיך כשר על יהודה איז included אין דעם, אפילו אויב נישט קען מען לכאורה. anyway, איז אשר מצד צרתם ויורדים על ים הערבה ים המלח תמי נכרתו. so דאס וואס גייט אראפ אין די ירדן, דער וואס גרייט צו ים המלח, דהיינו ים הערבה ים המלח, איז שוין געגאנגען. און ממילא איז דא געבליבן א ריזיגע dry area אינמיטן, ווייל דא איז עס כמין נד אחד, דא איז עס אראפ, און ממילא האסטו דא א ריזיגע area פון חרבה, און והעם עברו נגד יריחו, און די פאלק איז אריבער קעגן יריחו. ויעמדו הכהנים נושאי ארון הברית השם בחרבה בתוך הירדן הכן, זענען געבליבן שטיין פעסט אין איין פלאץ, און ווילאנג כלל ישראל גייט אריבער, וכל ישראל עוברים בחרבה עד אשר תמו כל הגוי לעבור את הירדן. און און אלע אידן זענען אריבער אין די טריקעניש. ביז אזוי איז אריבערגעגאנגען גאנץ כלל ישראל. by the way וואס איז זייער אינטערעסאנט איז, און איך מיין אז ס'איז הערליך מצד די מצד די ענין שבו, אז כלל ישראל בעצם האט געדארפט האלטן א distance פון די ארון, און 2000 אמה, אבער ווען ס'איז געקומען צו אדורכגיין די ירדן, איז דא א רמבן, אפשר אנהייב פרשת במדבר, איך געדענק נישט, איינע פון די מאל ווען מ'האט געציילט די אידן, איז זאגט דער רמבן, די מטרה איז געווען אז משה רבינו זאל זען יעדע איד, כדי אז יעדע איד זאל געזען ווערן און געציילט ווערן דורך משה רבינו. און אזוי משה רבינו האט, יא שטעל דיך פאר משה רבינו זעט דיך און ציילט דיך אלס א unit, אלס א member פון כלל ישראל. איז דער רמבן רעדט ארום די נקודה אז דאס איז געווען די תכלית וואס די אייבערשטער געהייסן משה רבינו ציילן אידן, ער האט געוואלט אז יעדע איד זאל געזען ווערן און געציילט ווערן דורך משה רבינו. ס'קען זיין אז בעצם ווען מ'גייט אריין אין ארץ ישראל דארף מען האלטן א distance פון 2000 אמה צווישן די ארון און דאס, אבער אז מען גייט בפועל אריין, יא, די ירדן וואס דאס איז די גבול צווישן נישט ארץ ישראל און יא ארץ ישראל, איז די ארון, יעדע איד זאל אדורך גיין די ארון, יעדע איד זאל אריבער pass ן די ארון, און די ארון זאל אים כאילו געבן א הכשר, און אז די, איך נעם דיך אריין אין ארץ ישראל, איך נעם דיך אריין אין ארץ ישראל, מען גייט אריבער די ארון, מען טראכט אריין, כלל ישראל, די ארון איז דא, און יעדע איד דארף אריבער גיין די ירדן, אזוי ווי יעדע איד דארף אריבער גיין די ירדן, איז יעדע איד האט גע pass ט אריבער די ארון, און נישט קיין אלפיים אמה, יעדע איד איז אריבער ממש צמוד צום ארון, איז אויב אזוי איז יעדע איד ממש אריבער לעבן די ארון. ס'איז א פחד פון א זאך. עס איז דא א מורא'דיגע משמעות אין דעם, אז די ארון איז דארט צו באגלייטן יעדע איד אריין אין ארץ ישראל. הפלא'דיגע נקודה. ווייטער, ויהי כאשר תמו כל הגוי לעבור את הירדן, נאך די גאנצע עולם איז אריבער די ירדן, ויאמר ה' אל יהושע לאמור, די אייבערשטער זאגט פאר יהושע'נען, קחו לכם מן העם שנים עשר אנשים איש אחד איש אחד משבט, סאו כ'האב גע skip ט א פסוק פריער, פסוק י"ב מיין איך איז עס. ווייל ס'נעמט אוועק, ס'איז א שווערע, מורא'דיגע שווערע פסוק. so, מיש צוריק צו פסוק י"ב. פסוק י"ב יהושע גיבט זיין דרשה. so יהושע האט גערופן דעם עולם, די כהנים גייען יעצט, יא, די כהנים גייען כיוון די ירדן, און בשעת זיי גייען רופט יהושע צאם די גאנצע עולם, יהושע גיבט זיי א שמועס. יהושע זאגט אז די אייבערשטער האט געזאגט אז מ'גייט אריינגיין אין דאס, אז מ'האט נישט מורא צו האבן און דאס. און אינמיטן האקט ער אריין אז ווען די כהנים גייען אריין אין די ירדן, by the way, געטס מיר 12 מענטשן, מ'דארף האבן 12, ועתה קחו לכם שנים עשר איש משבטי ישראל, איש אחד איש אחד לשבט. אז ער ווארפט עס דארט אריין, ס'קומט ממש נישט אריין אז ס'הרג'עט די רצף, אבער ס'איז אים געווען וויכטיגער צו זאגן דעמאלטס. ער האט דעמאלטס פאר זיי זענען אריין אין די ירדן האט ער געזאגט, שוין יעצט איך געב ענק צייט, איך דארף איין מענטש פון יעדע שבט, so די שבט זאל יעצט בוחר זיין און קומען צייט ביז מ'גייט צום ירדן, איז by the way, ס'גייט באלד געשען א ענין אין דעם ירדן, איך וויל 12 מענטשן. און ערשט צוריק צו די שמועס וועגן די זאג. so, זיי ווייסן שוין אז יעדע שבט דארף select ן איין מענטש פון די שבט, און און דאס. יעצט די אייבערשטער האט אים נישט געהייסן דאס. right? ניין. זיין אייגענע דאס. so מ'וועט דא זען. פארוואס איך בין דאס מדגיש. ער האט נישט דאס געזאגט בשם השם. ער זאגט אזוי סתם אזוי. ועתה קחו לכם שנים עשר משבט איש אחד לשבט. פיין. גיימיר צוריק. ויאמר ה' אל יהושע לאמור, קחו לכם מן העם שנים עשר אנשים, איש אחד איש אחד משבט. נעמטס 12 מענטשן. יעצט דאס איז נישט די מענטשן וואס יהושע האט געזאגט, ווייל די מענטשן וואס יהושע האט געזאגט האט אים די אייבערשטער נישט געהאט געזאגט צו זאגן, די אייבערשטער זאגט צו אים יעצט. ס'איז צוויי אנדערע מענטשן. ס'איז דא מענטשן וואס יהושע האט געזאגט, 12 מענטשן, יעדע שבט זאל deliver ן א מענטש, און נאכדעם איז דא, יעצט זאגט די אייבערשטער פאר יהושע, besides וואס דו האסט געזאגט, איך וויל דו זאלסט יעצט בוחר זיין פריש, איש אחד איש אחד משבט, ניין, אנדערע 12 מענטשן. זיי בוחר, איש אחד איש אחד משבט. וצו אותם לאמור און זאג זיי אזוי, שאו לכם את זה מתוך הירדן ממצב רגלי הכהנים הכן, שתים עשרה אבנים. נעמטס פון אויף ווי די כהנים שטייען, די כהנים שטייען אויף שטיינער, נעם פון די די שטיינער וואס די כהנים שטייען אויף דעם, ועברתם אותם, נעם שטיינער, יעדער איינער זאל נעמען א שטיין, והעברתם אותם עמכם והנחתם אותם במלון אשר תלינו בו הלילה, און נעם עס צו די פלאץ ווי מען גייט שלאפן ביינאכט. so, מען גייט stop ן ערגעץ ביינאכט, זאל מען נעמען יעצט יעדער איינער יעדער שבט זאל מען נעמען א שטיין, וואס די point וועט מען שוין זעהן, ויקרא יהושע שנים עשר איש אשר הכין מבני ישראל איש אחד איש אחד משבט. so יהושע האט גענומען פון די מענטשן וואס ער האט צוגעגרייט, ויאמר להם יהושע. וואס מיינט די מלון? די מלון איז די פלאץ ווי מען גייט שלאפן היינט נאכט. מען גייט establish ן קעמפ היינט נאכט. מען גייט camp ן. יא, דארט ווי מען גייט eventually stop ן. צו גלגל. מען גייט stop ן אין גלגל. על כל פנים, ויקרא יהושע אל שנים עשר איש אשר הכין מבני ישראל איש אחד איש אחד משבט. ויאמר להם יהושע עברו לפני ארון ה' אלהיכם. גייטס אריבער אין front פון די ארון. אל תוך הירדן. והרימו לכם איש אבן אחת על שכמו. למספר שבטי בני ישראל. איז יהושע געבט דא א טייטש פון וואס די אייבערשטער האט געזאגט, די אייבערשטער האט נישט געזאגט פארוואס 12 יאר, יהושע איז אליין מסביר אז מען וויל האבן איין שטיין פאר יעדע שבט, so יהושע זאגט אז יעדער איינער זאל נעמען על שכמו א שטיין, למען תהיה זאת אות בקרבכם, זאל דאס זיין א. ווארט א מינוט, ס'איז דא דא twenty four people, און לאמיר ליינען נאכדעם וועט צוריק קומען. וואס א באלאגאן אביסל. פיין ס'דא דא twenty four people, צוויי פון יעדע שבט. איינס וואס יהושע האט געהאט געשטעלט און איינס וואס די אייבערשטער האט געהאט געזאגט מ'זאל שטעלן. איז איז אזוי. זאל מען נעמען יעדער איינער א אבן על שכמו. למען תהיה זאת אות בקרבכם, דאס איז זיין א אות. כי ישאלון בניכם מחר לאמר מה האבנים האלה לכם, און קינדער וועלן פרעגן, מ'וועט זען א monument, וואס איז דער monument? Stonehenge. מיר זעהן bunch שטיינער, קיינער קען עס נישט מסביר זיין, איז דא וועט זיין א מסורה, דא דיינע קינדער וועלן זעהן אז דא דא funny שטיינער, ריזיגע שטיינער, וואס וועט זיין ואמרתם להם אשר נכרתו מימי הירדן מפני הרואים ברית השם, בעוברו בירדן נכרתו מי הירדן. אז ווען מ'איז אריבער די ירדן האט זיך איז נכרת געווארן די ירדן, והיו אבנים האלה לזכרון לבני ישראל עד עולם, ויסכם בני ישראל כאשר ציוה יהושע, וישאו שתים עשרה אבנים מתוך הירדן כאשר דיבר השם אל יהושע למספר שבט בני ישראל, ויעבירם אל המלון והניחם שם. און שתים עשרה אבנים אנדערע, הקים יהושע בתוך הירדן, יהושע געמאכט איצט א monument אין די ירדן אליין. so, יעצט איז דא פלאץ, נישטא קיין וואסער דארט, איז דארט ווי די כהנים זענען געשטאנען האט ער געמאכט א ריזיגע monument, דאס האט ער מקים געווען, ער האט עס געמאכט הויעך מסתם אזוי זאל זיך ארויסשטעקן פון די וואסער ווען ס'גייט ווערן ווען ס'גייט ווערן אנגעפילט מיט מיט וואסער זאל זיך נאך אלץ ארויסשטעלן, so ער האט דא גענומען מסתם די גרעסטע ריזיגסטע שטיינער וואס ער קען טרעפן, און ער האט עס געלייגט אין א אין א position, א pile מסתם איינס אויפן צווייטן אז אזוי אפילו ווען די וואסער קומט אראפ זאלן די שטיינער בלייבן דארט ווי ס'שטייט אז מ'זאל עס קענען זען, מסתם וואלט מען נישט געזען אלע 12 אבער מ'וואלט געזען א monument, און דאס איז געווען א זכר. לכאורה דאס די אייבערשטער האט אים נישט געהייסן, דאס איז מסתם די מענטשן וואס ער אליין האט שוין געהאט צוגעגרייט. די אייבערשטער, ניין די אנדערע האט אים די אייבערשטער געהייסן. אה, so לאמיר זען, איין מינוט, לאמיר לאמיר ענדיגן, ושתים עשרה אבנים הקים יהושע בתוך הירדן תחת מצבת רגל, דכהנים נושאי ארון הברית והיו שם עד היום הזה. און by the way, אז מען רעדט שוין, די חברה שטייען דארט און האלטן די ארון די גאנצע צייט, so כלל ישראל איז אריבער געגאנגען, און די כהנים שטייען און האלטן די ארון די גאנצע צייט. יא, דאס איז די פסוק זאגט, וכהנים נושאי ארון עומדים בתוך הירדן עד תום כל הדבר אשר ציוה השם את יהושע לדבר אל העם, כאשר ציוה את משה את יהושע וימהרו העם ויעבורו. איז דא דא א אינטערעסאנטע זאך וואס שטייט אין די פסוק, אז די כהנים זענען געשטאנען אין די ירדן ביז נאך יהושע האט געטוען אלעס וואס די אייבערשטער האט אים געזאגט, וואס מיינט דאס? נעמען די שתים עשרה אבנים מטפל זיין זאגן טון און מאכן. די אידן זענען געגאנגען ביז גלגל מי ווארט. ניין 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 די אידן גייען, די אידן ווארטן אביסל אינדרויסן פון די ירדן, ניין די אידן ווארטן דארט, די אידן קענען נישט גיין, די ארון גייט דאך זיי ווייזן די וועג, איז די אידן ווארטן, די אידן ווארטן, יעדער איינער איז אריבער, יהושע מיט 24 אידן חוץ פון די כהנים שטייען אין די ירדן, און זיי operate ן דארט, מען שלעפט שטיינער אהין, so 12 מענטשן האבן גענומען שטיינער על שכמם און זיי גייען, און זיי זענען שוין נישט דארט, ס'איז דא נאך 12 מענטשן וואס בויען יעצט א monument אין די ירדן, און יהושע שטייט דארט און coordinate, און די כהנים און די לוויים שטייען אויף אויף אין די ירדן. okay? ווי לאנג זענען זיי דארט געשטאנען? עד תום כל הדבר אשר ציוה השם את יהושע לדבר אל העם, ככל אשר ציוה משה את יהושע. מען רעדט דאך. יא. נושאי ארון, אזוי שטייט. ניין, נישט אלע כהנים. יעצט, ככל אשר ציוה משה את יהושע, דאס איז אביסל א funny לשון צו משה את יהושע, ווייל ס'זעט אויס אז יהושע האט דא געהאלטן א דרשה. ער האט געהאלטן א דרשה חוץ, כאילו, צו נעמען advantage פון די מצב, אז ס'טוט זיך דא א נס, און קומי נייד אחד, די נס, די עולם האלט אינמיטן א פחד פון א נס, און פון התגלות השכינה. איז יהושע דעמאלטס געהאלטן א דרשה, ככל אשר ציוה משה את יהושע, עפעס א דרשה וואס משה רבינו האט אים געזאגט, so מ'דארף אריינגיין אין די תורה זען ווען משה רבינו האט גערעדט מיט יהושע, מסתם רעדט מען אדער פרשת וילך, די דרשה דארט האט מען געזאגט חזקו ואמצו, אדער כל מקום אשר תדרך כף רגלכם לכם אזוי ווי סוף פרשת עקב, ס'איז א מחלוקת ראשונים און אחרונים פונקטליך וואסערע דרשה פון די דרשות וואס משה רבינו האט געגעבן וואס איז נוגע צו ירושת הארץ, כולי עלמא מודה, מלבי"ם רד"ק, אברבנאל, קוק אריין אין אלע מהלכים און מ'קען עס איז דא פארשידענע מהלכים וואס די דרשה כאשר דיבר משה אל יהושע איז געווען, אבער עס איז איינע פון די שמועסן אין די תורה וואס משה רבינו האט געגעבן אז כלל ישראל זאל האבן בטחון און אמונה אז די אייבערשטער גייט זיי ארייננעמען אין ארץ ישראל, מ'זאל זיך נישט זארגן, און יהושע יעצט אינמיטן די דראמאטישע מצב, יהושע שטייט אין די ירדן, טראכט פון די דראמא שבו, יא? ס'איז דא 12 כהנים וואס זענען זיך מטפל מיט די שטיינער, 12 כהנים זענען מטפל מיט יענע שטיינער, די כהנים שטייען דא, און יהושע שטייט אין די ירדן האלט א ריזיגע דרשה, און ער זאגט, כל מקום אשר תדרך כף רגלכם בו לכם נתתי והנה ארון ברית השם עומד לפניכם, און האלט א ריזיגע דרשה, און די כהנים שטייען אין די גאנצע מצב. ויהי, כאשר תם כל העם לעבור, און מ'האט געענדיגט מיט די שטיינער, ויעבר ארון השם והכהנים לפני העם. so די ארון איז אריבער לפני העם. יעצט וואס מיינט די ארון איז אריבער לפני העם? ס'מיינט נישט אז די ארון איז ארויס פון די ירדן. ווייל ס'איז נאכנישט ארויס פון די ירדן. so וואס מיינט דאס? יא, מיר זעען אין א מינוט. ויעברו בני ראובן ובני גד ושבט וחצי שבט המנשה. יעצט דאס איז זייער וויכטיג. ווייל זיי זענען דא צו prove ן און זיי זענען דא צו ווייזן אז 12 שבטים זענען אריבער די ירדן, נישט ניין און א האלב. 12 שבטים, 12 שטיינער, 12, 12, 12, 12. שטייט 12 מאל כהנים דא. 12 איז די נקודה. כלל ישראל, די ברית וואס די אייבערשטער האט געמאכט מיט כלל ישראל האט ער געמאכט מיט גאנץ כלל ישראל, מיט אלע 12 שבטים. און וועגן דעם איז וויכטיג אז בני גד ובני ראובן זאל זיך prove ן. און דאס איז געווען וויכטיג פאר יהושע אין אנהייב פרק א', און ס'איז וויכטיג יעצט אז ווען כלל ישראל גייט בפועל ממש אריין אין ארץ ישראל, די ערשטע זאך וואס כלל ישראל טוט אין ארץ ישראל איז אז בני גד ובני ראובן גייען לפני העם. שוין יעצט, די ערשטע פיס טריט אין ארץ ישראל גייט מען מקיים זיין דעם ענין. ויעברו בני ראובן ובני גד וחצי שבט מנשה חמישים לפני בני ישראל כאשר דיבר אליהם משה, אזוי ווי די ארון גייט גיין לפניהם, נאך די ארון און צווישן די ארון און כלל ישראל קומט די בני גד ובני ראובן, כארבעים אלף חלוצי צבא עברו לפני ה' למלחמה לערבות יריחו. ביום ההוא הגיד לה' את יהושע בעיני כל ישראל, ויראו אותו כאשר יראו את משה כהן מחייו, און עס איז פארשטייט זיך ויראו ויאמינו בה' ויאמינו בה' משה עבדו, דאס איז די דאס איז די parallel וואס די אייבערשטער זאגט כאשר עשה משה עמך, דאס איז די parallel צווישן משה און יהושע, משה די קריעת ים סוף, יהושע די ירדן, און און דאס איז א קלארע parallel דא, און די אייבערשטער מיט דעם האט מקיים געווען דאס ער האט געזאגט היום הזה אוכל גדלכם בעיני כל ישראל, די אייבערשטער האט דאס מקיים געווען בפועל ביום ההוא הגידו לה' את יהושע בעיני כל ישראל, ויראו אותו און זיי האבן מורא געהאט פון אים כאשר יראו את משה כהן מחייו. ויאמר ה' אל יהושע לאמור, צו את הכהנים נושאי ארון העדות ויעלו מן הירדן, זאלן ארויסקומען פון די ירדן. מוכח אז פריער זענען זיי נישט ארויס אין די ירדן, וואס מיינט ויעבור ארון השם וכהניו לפני העם? איז ס'איז א מוטשעריי. so איך מיין און איך געדענק, איך געדענק אזוי זעהן ערגעץ, איך געדענק נישט ווי ווייל יעצט האב איך עס נישט געקענט טרעפן, אז basically וואס איז געשען איז אז כלל ישראל איז אריבער אזוי, יא, דאס איז די ירדן, דאס איז די ירדן, דאס איז די ירדן, דער רויט, so יעצט שוין נישטא קיין וואסער דא, יא, די וואסער איז דא, so יעצט דאס איז די ירדן, so יעצט כלל ישראל איז אריבער אזוי, דאס איז די מחנה, okay, מחנה ישראל איז אריבער, יעצט מחנה ישראל דא, די ארון איז דא, איז די ארון דארף זיין אין די front, so וואס איז יעצט געשען? די אייבערשטער האט געזאגט גיי לפני העם, איז די ארון געגאנגען דא, אין די ירדן איז ער געגאנגען די וועג, אדער די וועג, כ'ווייס נישט וועלכע וועג, אז עס זאל זיין לפני העם ווען ער גייט ארויסגיין. so ער איז געגאנגען אין די ירדן א distance אז ער זאל זיין אלפיים אמה לפני העם. פארשטייסט וואס איך זאג? וועגן דו זעסט אז ער איז נאך אין די ירדן. יא, אזוי שטייט אין די נעקסטע פסוק. צו את הכהנים נושאי ארון העדות ויעלו מן הירדן. ויצו יהושע את הכהנים לאמר עלו מן הירדן. ויהי כעלות הכהנים נושאי ארון ברית השם מתוך הירדן. און וואס? נתקעו כפות רגל, נאר ווי? נתקעו כפות רגלי הכהנים אל החרבה. די second זיי האבן ארויסגענומען זייער פיס און זענען ארויף אויף די יבשה, וישובו מי הירדן למקומם ויכו כתמול שלשום על כל גדותיו. די רגע זיי זענען ארויסגעקומען איז די די מעלה פון די נס איז אז ס'איז געקומען פקודות. אמאל געשעט א זאך, אפשר איז עס געשען וועגן דעם, אפשר וועגן כישוף, אפשר האסטו געמאכט א trick, אפשר האסטו געזען דאס, נישטא דא גארנישט. איך זאג, איך predict וואס גייט געשען, איך זאג וואס גייט געשען, און אזוי ווי איך זאג אזוי געשעט. און אזוי געשען, אז יהושע האט געזאגט אז דאס, און די רגע זיי האבן ארויפגענומען זייער פיס, יעצט again, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, זענען זיי ארויף אין א position ווי זיי זענען געווען אלפיים אמה לפני העם, so זיי זענען אריבער אין די ירדן אליינס זענען זיי אריבער אין אזא position, ווי זענען ארויף דארט, ווי נאר זענען ארויפגעגאנגען, איז די וואסער געגאנגען כתמול שלשום, נישט געווען קיין גרויסע צונאמי, יא, שטעל זיך וויפיל וואסער האט זיך אויפגעפיילט, ניין, ס'איז געפארן א מחיה על כל גדותיו, כלל ישראל איז געווען safe, טרוקן, אלץ א מורא'דיג און beautiful, און ס'איז געשען דא א tremendous נס, ועמדו מן הירדן בעשור לחודש הראשון, אויף י' ניסן, ויחנו בגלגל בקצה מזרח יריחו. און ושתים עשרה אבנים האלה אשר לקחו מן הירדן הקים יהושע בגלגל. ויאמר אל בני ישראל לאמור, אשר ישאלו בניכם מחר את אבותם לאמור, אויב eventually גייען ענק קינדער פרעגן מה האבנים האלה, והודעתם את בניכם לאמור ביבשה עבר ישראל את הירדן הזה. אשר הוביש השם עליכם את מי הירדן בבניכם עד עברכם, כאשר עשה השם עליכם לים סוף, כאשר הוביש מבנינו עד עברנו. למען דעת כל עם הארץ את יד השם כי חזקה היא למען יראתם את השם אלהיכם כל הימים. אז זאגט יהושע, נעם עס יעצט אין אמאל אוין, מען האט געמאכט א גרויסע monument, מען האט געמאכט א גרויסע מצב, און ווען קינדער זענען פרעגן וואס איז דער מאדנע מינע monument, זאלסטו זאגן אז ענק האבן דאס געזען, ענק אליין האבן געזען אז כלל ישראל איז אריבער די יבשה, און דו העסט אויכעט מאכן א parallel צווישן די ירדן און די ים סוף, צווישן יהושע און משה, צווישן די יציאת מצרים און כניסת הארץ, ס'איז אלץ איין גרויסע ברית, ס'איז והוצאתי והבאתי, ס'איז אלעס דארט, און דאס איז אזוי ווי ס'איז דא א מצוה פון סיפור יציאת מצרים איז דא א מצוה פון מדברי קבלה אין די situation, א מצוה צו פארציילן וויאזוי כלל ישראל איז אריין אין ארץ ישראל דורך גרויסע ניסים, און אונז גייען מיר דא בלייבן.